Azul. Adfel i d-yeɣlin s waṭas di tamiwin ɛlayen n tmurt n Leqbayel, di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Lezzayer, yegra-d s kra n iɣeblan, ladɣa inehharen neɣ wid ileḥḥun s tkeryas di tamiwin akini. D acu kan, iḥudd Rebbi, srabes usellek neɣ la protection civile, jebden-d azal n xemsa, azal n tesɛa tkeryas. Tesɛa tkeryas, ddan deg-s 25 yemdanen di tama n Tala n Yilef, di la daïra n Buɣni, di lwilaya n Tizi Uzzu. D yiwen leqdic i texdem la protection civile, i twulef akkagi, ma d-yewwet ugeffur, ttdiplasin s ikumyan-nsen, xeddmen leqdic akini. I tama nniḍen diɣen la protection civile, neɣ iɣallen n usellek, rzan ar Ɛezzuza, taddart n Ɛezzuza, anda i d-jebden yiwet tfunast i iweḥlen deg wakal, yiwen umkan, teɣli ɣur-s, umbeɛd jebden-tt-id, sellken-tt-id. Voilà, c'est les activités, aṭas les activités txeddem la protection civile, ad ten-iɛin Rebbi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.